gata tamong Islam, maka sungguh terpeutunyok. Innama alaikal balagh, itu sigohlom geupeurintah dengan prang. Meusungguh alladzi, yang dikafé oleh mereka itu dengan ayat-ayat Allah dan dipoh oleh mereka itu akan nabi-nabi. Bangon teuma dipoh dengan perintah oleh mereka itu alladzi dengan ade, daripada pane teuma alladzi yang perintah dengan ade nyan daripada manusia. Dan bermula mereka itu, itu Yahudi. Diriwayatkan akan meusungguh mereka itu Yahudi, itu dipoh oleh mereka itu Yahudi akan 43 droe, peue teuma 43 nabi. Maka dicegah akan mereka itu awak nyang cegah nyan daripada hari mereka itu. Malam nyoe Teungku akan geutanyoe peugah bacut sapeue turah nyang ayat nyoe turah jih agak rayeuk manyang bacut. Nyang geukeuneuk peugah dalam ayat nyoe adalah teuntang syahadah Allah, syahadah malaikat dan syahadah ulul ilmi, ureuëng nyang na ileumé daripada anbiya. Cuma sigohlom taturah ayat nyoe tapeugah ilée bacut seubab geupeutron ayat nyoe, kiban geupeutron ayat nyoe. Pakon ék jeuet na ayat nyoe dalam Al-Quran. Jadi seubab jih Teungku geupeutron ayat nyoe, watée Nabi ka geuhijrah keudeh Madinah, troh dua droe peumbesar nanggroe Syam bak Nabi. Jadi lé peumbesar nanggroe Syam nyan memang cit ka geurupeue, teungoh inoe akan troh Nabi akhé zaman, kareuna awaknyan cit jeuet kitab-kitab Nabi nyang awai cit. Na dimi iman deungon kitab-kitab Nabi nyang awai. Jadi meunan paih meurumpok Nabi geutanyong lé awaknyan, lé ureuëng nyang dua droe bunoe nyan, "Peue beuna beutôi gata nyoe Rasulullah? Na beutôi gata Muhammad?" "Nyoe lôn Muhammad," geujaweueb Nabi. Cuma antara awaknyan dua dikheun bak ngon sampai, "Oh, meunan tatanyong bak Muhammad nyoe jinoe. Wahai Muhammad, nyoe tujuan kamoe meujak keunoe kon keu keuneuk peugah peue laén, tapi keuneuk kamoe tanyong bak gata," kheun Nabi. Jadi kareuna awaknyan dua diyue tanyong bak ngon nyang sampai. Tanyong lé keuh mantong, wah. Hana peue, tanyong ju, kiban cara tanyong tu. Tanyong ju lagi tanyong bak yeh, tanyong ju geuh nyan. Kemudian geutanyong lah lé salah sidroe daripada awak dua nyan, "Wahai Muhammad, taci peugah bak kamoe siat toh syahadah nyang paleng rayeuk dalam Al-Quran. Seandainya tapeugah syahadah nyan bak kamoe, maka kamoe ka meuiman keu droeneuh, ka beutôi droeneuh nyoe Nabi." Nyan keuh tamong Islam kamoe lagée nyan. Geupeugah lah, nyang mana bak ayat nyoe geukeuneuk peugah keusaksian Allah. Toh keusaksian Allah? Arti jih lé Allah sendiri geuék saksi bahwa hana laén Tuhan keucuali Allah, nyang patôt untuk geutanyoe seumah nyoe tok Allah sidroe. Dan geuék saksi deungon peue nyang ka geuék saksi lé Allah nyan oleh malaikat Allah. Juga geumeungaku lé malaikat bahwa hana laén Tuhan keucuali Allah. Meunan cit para anbiya-anbiya nyang terdahulu. Geuék saksi lé anbiya nyan geuiktikeuet hana Tuhan nyang patôt taseumbah keucuali Allah. Geuiktikeuet lam até dan bak babah juga lagée nyan cit geupeugah. Keumudian toh teuma Allah nyoe. Allah nyoe Teungku nyang atô geutanyoe, nyang geuatô banmandum makhluk nyang na dalam bumoe nyoe deungon adé geuatô geutanyoe. Cuma takalon lagée lawét nyoe taeu padé populan ladôm kangop nyoe lôn teumayang tabi na, mupak pih hana, nyoe hana ngon sampai. Maka timbullah geutanyoe hana buruk sangka pada Allah. Allah hi hana adé geuatô ulôn, padé populan ibadat hana di, sedang geutanyoe keu Allah. Allah nyoe adé geuatô geutanyoe, hana sulet Allah, adé mandum geuatô makhluk. Kemudian seulanjut jih la ilaha illahu. Tapi meunyoe tainoe nyan ka geuulang ayat tok-tok lé Allah. Nak meudeh geupuih mantong bèk geuulang lé, ka lheueh geupeugah lé ateueh bunoe. Maka nyan geuulang nyan Teungku kon geuulang hana geupeugah lé. Na alasan sendiri jih. Geuulang nyan untuk geutaukid bahwa memang beutôi hana Tuhan nyang patôt taseumbah keucuali Allah. Dan Allah nyoe Al-Aziz, perkasa. Arti jih Allah geuatô donya nyoe sidroe Allah, hana meusyarikat ngon peue laén, dan Hakim, bijaksana bak geuatô makhluk. Toh contoh bijaksana, geutanyoe bandum na boh idong inoe. Geupeuduek boh idong lé Allah, geuatô geupeuduek boh idong bak muka. Jinoe taci pike, seandai jih geupeuduek boh idong bak punggong, gimana tu ai? Bijaksana lé Allah bak geuatô geutanyoe. Kemudian ayat nyang ukeue, "Innad dinal mardiyya indallahil Islam." Agama nyang geuridha lé Allah, agama nyang beutôi bak Allah nyan adalah agama Islam. Toh agama Islam, agama nyang geuba lé Nabi jameun, Nabi Adam Islam geuba agama, Nabi geutanyoe juga Islam. Agama nyang geuba lé para anbiya nyang keuh nyan agama Islam. Maka agama nyang keuh agama nyang geuridha lé Allah. Adapun agama-agama laén, ladôm seumbah, na ureuëng nyang seumbah patong, ureuëng seumbah Nabi Isa, nyan agama nyan hana beutôi, bandum teungoh jeuet keu ngeung neuraka bandum. Maka inan inoe ayat nyoe geutanyoe bék salah muphom, Teungku, kiban bék salah muphom, berarti peue nyang keuneuk peugah bak ayat nyan? Lé geutanyoe nyoe hanjeuet tayakini bahwa agama kafé nyoe beutôi. Pakon hanjeuet tayakini lagée nyan? Kareuna nyan meunyoe taatô qadhiyah dalam mantek enteuk bahaya that ujong jih. Pakon bahaya? Meunyoe ka tapeugah lé geutanyoe agama kafé nyoe beutôi, nyan berarti ka tapeubeutôi Tuhan awaknyan. Maka nyan teuk akan menyebabkan Allah droe geutanyoe. Maka nyan hati-hati lé geutanyoe, kadang nyang mantong tatok-tok ipatu ureuëng, tajak-jak u blang. Nyan watée tabaca-baca buku na meutuléh agama nyoe bandum beutôi, nyan bahaya lagée nyan. Meunan cit geutanyoe guru bék gara-gara péng juta 500 bloe agama inan. Nyan jih beujeulaih bak agama Allah. Hanjeuet tapeugah agama kafé nyoe beutôi, kareuna agama nyang beutôi nyoe tok Islam saboh. Cuma peutanyaan jih, pakon jinoe ka jeuet keu beda-beda, seudangkan nyang geuba Nabi nyoe Islam, pakon ka le that agama keu? Na ladôm nyang seumbah leumo lagée kafé India. Nyan pakon ka beda-beda lagée nyan? Seubeuna jih Teungku, "Wa makhtalafal ladzina utul kitab." Agama nyoe hana beutôi. Oh, agama nyoe bandum phon beutôi ata geuba lé Nabi. Cuma enteuk ka diubah-ubah lé aneuëk tucoe-tucoe nyang meuiman ngon nabi-nabi awai. Oh pajan teuma ka diubah nyan, oh watée awaknyan ka jiteupeue bahwa agama nyoe Islam, agama nyoe geuyue geutanyoe untuk beujeuet tauhid. Jadi bak watée nyan, na saboh ceurita nyang geuriwayat oleh Ar-Rabi', lé Nabi Musa oh watée rot keuneuk wafeuet nyan geumeuhe awak gampông, awak tutong geuh nyan 70 droe ureuëng geumeuhe. Geumeuhe untuk geuyue duek bak sagoe inan geukeuneuk peugah hati cut. Jadi geukheun lé Nabi Musa, "Nyoe awak kah 70 droe nyoe, lôn kadang rot lôn woe bak Tuhan, nyoe lôn wasiat bak awak gata, kitab Taurat nyoe lôn simpan bak awak gata 70 droe nyoe, han meutuwah. Jadi nyoe kitab nyoe tajaga beugét, bék enteuk ka taubah-ubah keunoe, geupeugah meunoe ka tuléh lé awak kah meudeh enteuk." Dan singoh watée lôn ka lôn woe bak Allah, nyoe Nabi Yusya nyang na saja awak gata nyoe taikot, Nabi Yusya bin Nun. Peue nyang geupeugah lé gobnyan tapatéh, bék tabantah-bantah gobnyan, nyoe tabantah ni geuteupuk ah salah cit nyang. Maka lheueh wafeuet Nabi Musa dan awak-awak nyang ka geujok kitab sapo-sapo nyan, na aneuëk geujok kitab nyan keu tucoe hingga keudeh seulang masa 300 thon, kon ka le that tucoe awak nyan. Jadi meulok-lok lah kitab nyan untuk peurayeuk-peurayeuk droe lah lam kawan inan. Lôn na kitab ata nyang geujok lé yah jameun Nabi Musa. Maka inan keuh, ru lah darah, meudawa lah darah. Lagée ureuëng geutanyoe maté yah meudawa aneuëk bak tanoh, meuteuk-teuk na. Meunan keuh ureuëng jameun ku. Maka geupeugah, "Wa man yakfur bi ayatillah," watée ka diubah-ubah meunan, ka jitamong lah kafé, ladôm ka jok kafé, ladôm hana meuhoki, teumah diben. Nyan ureuëng nyang ka kafé ngon Allah, nyang ka kon lé geuikot ajaran Nabi Musa, nyan bandum ureuëng nyan singoh akan geutiek teungku bak punggong neuraka keudeh, akan geubalah mandum lé Allah. Nyan ayat nyan ka habéh inan ku. Keumudian geukheun lé Allah bak ayat ukeue, "Fa in hajjuka," geupeugah bak Nabi, "Nyoe Muhammad, singoh meunyoe na kafé nyang ipakat dawa bak gata nyoe bak masalah agama, ipeugah nyoe, ipeugah lé Yahudi agama kamoe keuh beutôi, ipeugah lé Nasrani agama kamoe nyang beutôi. Nyan meunyoe lagée nyan idawa gata, wahai Muhammad, takheun sigoe bak awaknyan, 'Aslamtu wajhiya lillah.' Lôn dan ureuëng nyang ikot lôn, wa manittaba'an, nyan pakriban mantong nyang ka peugah lé awak kah peukapoh nyan han kuubah lé, teutap di ateueh agama Allah, di ateueh agama Islam." Maka bak ayat nyan geujak seubut wajhiya lillah, pakon, seubeuna droe jih nyan kon wajah mantong, tapi banmandum tuboh, kareuna wajah nyoe jih teumpat nyang paleng mulia jih, lagée nyang ta-eu likeu tanyoe nyoe. Keumudian tapeugah sigoe, wahai Muhammad, "Qul lilladzina utul kitaba." Bak ureuëng-ureuëng tapeugah sigoe nyang ka geukirém kitab-kitab bak awaknyan, bak awak Yahudi dan Nasrani, dan bak kafé-kafé Arab nyang hidup Muhammad. Keumudian tapeugah lom, meunyoe awak gata nyoe ka tatamong Islam, maka nyan teutap bak awak gata nyoe ka gadôh, akan gadôh teutap, dan awak gata nyoe akan seulamat teungoh dunia dan akhirat. Nyan lagée nyan tapeugah, wahai Muhammad. Adapun meunyoe ka lheueh tapeugah lagée nyan, tapi teutap hai patéh, hai tamong Islam mantong klo jih, fa innama alaikal balagh. Nyan gata hana peue siat. Ureuëng Yahudi jameun nangku, awak Nabi, dan dipoh cit ureuëng-ureuëng nyang peugah bak awaknyan, "Bék kapoh Nabi, ha, tayang awak nyan, keupeue kapoh Nabi? Nabi nyoe ata geuutoh lé Allah." Nyan lé Yahudi nyan awak nyang